Ahan Moktada Meerel Gi Mingsel na Mayam Ikokno na Taram Uksari Mayangi Mafumda Kudol Tamjana Magidamak Nasi Sanarembi Season 2 Tarengleibi mga saru ado Pudo na laksari Wari asitami naraka Kari oirakpa kari thorakpa haibado Hogsik mayang pun na kangminarasi Ahing aduda makoy ani ado Kok susinnay Kaidoba yabagi haiba ado Hayang nunga lakpada Sanggoy aduda makoy ani ado Ahing ado yarekli Matangi numitni Ani ado lai fataba aduna Haibagi matung inna Tabak hawgadabagi Siyam sari Moirang kulak laikay aduda Kanagi fi fauri Kanagi imungda sangluna Fi huranba amadi kati baituna Chakpayagi haiba ado Wakal thadaba ado horak-i Warubiga arubiga ani ado Moirang kulak aduda koina satli Mina tumnaba pothanaba Numit yungba matam aduda Migi piyang kuk aduda phawba Fi maton adu chakpa Huranba yaba fi oiragana Mawong yengaga hurali Migi imung aduda thamba Fi amanba Fi upu hangrok-tuna Fi sakpi Warubi mawong yengtuna Tanja amata fangbu fanglabadi Liem na manghandi Sakloriba huraloriba Fi aduna Sarugi laidibi aduda sesilli Angakpagi mawongni Sayul amatsukna Adomna huranduna Huralonjat kaya ama Moirang kulak laikay aduda Thawong adu sathai Fi sakpa Setlu saluraba Pibusing ado Ana ayek phawba Yauri Gari kumbada Pibusing ado Nabadagi hendoktuna Khudong tiba piwamda Leiba yawnari Pibusing ado Makoygi setnaba chanaba Fising ado Kanana mataw karamna sigairibano Chaklibano haibado Makoydi khangba natti Makoy anina huraloriba Chakloriba ado Khangdrabanina Imung manung khatna chainaba Ningay sangdanaba Amaga amaga maral sijinnaba Dahinaba kaya amasu itat-tatana tawrammi Sapu kayaga kwakna harawi matagum Imung manung adu khatna chainaba thawdoksing adu uraga Warubiga arubiga Makoy ani ado Penba na loiri Nungayba ama yauri Adomna sayon ama sukna Huran na lada Chathaba thong aduna Lai fataba adugidi Mapung maray pari Maning thungli Sayol adugi matungni Athingba ahing Tatnaba numit amani Arubi amadi warubi Makoy ani ado Lapu makong aduda Lai fataba adugi Thawai changlaba Lai fadibi ado Shanari Misik miraw kul tadraba Ahing aduda Lafu makong aduda Makoy ani kaktani Lai fadibi ado Shanariba ado Arubina Lai fadibi ado yengtuna Asumna herai Koyum pataba Haujikti Nangi naning ado Aikoy na tunghalabanina Aikoy gi aning apamba ado Nahak na loy na magtunghallo Lai fadibi aduna Nakoy gi apamba na kari-karino Amata jithadana Ay gi ifamda hairo Amaybi arubi aduna Ay gi mangkraba koyum laimit ado Amukta panganbiyo Amukta panghanbiyo Ita asigina Mamit na matangliba asi Amukta pahanbiyo Lai fadibi aduna Asina loyrabo Warubina Loyri Aikoy na hairiba asi Hana pangtokpiyo Masigi matung tabadi Aikoy ki atay aningba apamado Atay mayam amasu layri Matang manaw naina Sinta pangsi Lai fadibi aduna Laimit adu hana pangnaba Thawrang haurasi Ngasi Nang na panggaduriba Laimit asi Isam chamba natti Koyong fataba aigi laimit ni Nang ningsinggadaba amana Kari kumba Aina nangi koyong laimit ado Haklabadi Thasi kudingi Aigi Ok na sarin chanbatay Arubisu Hoy yayi Haujikti Lai fataba aduna Haibagi matung inna Mahagi laimit ado Pangningba kauwanina Mahak na hairiba ado Loy na yari Arubi haujikti Mahagi koyong laimit ado Pangnabagi damak siyam sari Lai fadibi aduna Mahakpu lafu makong aduda Pingaw ama tharaga Madugi mathak aduda hipalli Hek hipanbaga Lai fadibi ado Malang aduda usik kumna pairaga lay Aduga Lai fadibi adugi mamit ani aduga Mapa sakchanana Arubigi mamit aduda mitchanay Lai fadibi adugi mamit adudagi Mushin muba mangal ama
ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯏ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯣ ꯉꯧꯗꯣꯡ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃ ꯀꯣꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯉꯧꯗꯣꯡ ꯊꯨꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯕꯥꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯣꯏꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯆꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯉꯧꯗꯣꯡ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯆꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯧꯗꯣꯡ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯤꯡꯈꯪꯗꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯇꯅ ꯍꯟꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯣ ꯐꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯨꯃꯥꯝ ꯆꯅꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯡ ꯇꯨꯡꯐꯝ ꯇꯥꯂꯨ ꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅꯤ ꯏꯍꯧꯅ ꯃꯣꯂꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯆꯪꯖꯧ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯎꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥꯂꯛꯇ ꯄꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯉꯥ ꯇꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯜꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯔꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯃꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯇꯪꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ
Sanarembi hoigi machin mapa ado thawai wari luraba tanfam aduda makhoigi wabu tathok tasin taunaba thambau natana kana leiti thambau na koisin chenduna hotnajai wangambabu pharadi haiduna mahaki machani pa ani adusu imung asigi awaba asida saruk yari koisin seli akang ai tanaduna masa adu phagalaklabadi haiduna chani thakni kawkhri adumak phamdiya taduna leiri wangamba adu masa adu sondam nadam tuna akang ai kana amasu tanarui wangambabu layeng adu masadi ifa fagatpa uramdi masa adu pak hekta fagalakpagi mamidi udi nungsiba mi ama leirabadi nungsidaba makoisu yengsinba kaya amasu lei itatatna miwa ngangnaba warem suba pamba singna itatatna hainai Sanarembi hoigi imungi pibam adu uraga kalak penba khuba khuba kangbu amasu yauri laikai adugi miwa ngangnabada masin tumbi saibina tompoki nupi sangbana wari sari ho natai saba imung dinateko pena khungba maiba sarambanina laikhidraba makhoigi mapa saurin ado hinglingege matamda migi phattaba thabak kaya ama tawramgani soidana aduna haujikti mahakna tawruba phattaba thabak kaya aduna maram oiraga macha masu sing aduda teksin hanjiliba oiramgani thabasu laikhidre haujikna pakpi mathangdana wangambasu amuk tagadoira khangbana teda sangbana bina hairei hayei denihi isi nangbo mine takhraga nungairoi yamna kalakpena mankhini amuk nokna roga surungdana bako phattaba noknabasi yamna thuna surungbani ko saibina hairei mana tawbana mana phangbani aide kayowai surungdoiba mapa saurin adusu ibema nakhoina khangdabagi wani hinglingegi matamda jugo chaba thabak tawramba nati kona thangdani afaba thabak tawba horakhiba ado pena khara khungjinnaraga moirang thangjing harawu yaukshinnaraga laida kalakpa mayam aduna lona lauksilaga mayum ase chakhibani asida nati wari mayam ama laikhraba jatni wari asida libada nakhoigi imungi ngasigi nongmase konaroi sangbana bina kainuni hairisibo ina masaibi saibina o aigini iku aikhoi nipagina mapado dojodo chawren haiba mangra akhoiba manba aduga yamna luna tinakhraba jatni makna hinglingaida chawren ge maramda wari khaya amasu libirammi ho pena khongliduna mapal thongi saktamni nunglondana atopa saktam mina khangdaba kaya ama sangbana bina ina magi wari singse taraga aidi thabak yaireda taurisi sorgasi chaning chamang samnadri ai khoidi laikhidrabado ipu haisidagi henjati nongmata aduga ngasi inamana hairi singsika onthokna sana khidreda chaibina kaidigi no ibema mathong saba ahal natti ama khoigi pukhi mapal aduda ma kai tawdri amakhak leiba ado khonglaga mahakna koningba lai makhai ado kauthuna sanaba ngamniba mini sida sunnatana makhoigi inkholgi akoiba aduda mahakna sanaba loisindaba laikya amasu leiribani sangbana bina unsana kupa miyoibani nungda kari khalli haibado aikhoina uba ngamba natti haibado chumle inamagi wari singse taraga saibina ibema aidini makhoigi samnabase yamna ki hangoi magi Sanarembi haiba mona sengau lakpi amasu leirisi madawdo hanjin hauraba madawna sijin naramba leiwatima yauba lairik korbak mayam adubu laisabi mana pai haine sangbana bina adudi inama mana mayum panduna lairogadaba nupa mayum adudi hayengwai mana laitingi maramda khanglabanina imung ado supa hek paisilaga khudomida thamlaga ungba haibaduni chaibina adu hek tai haibaduni asumna saibi amadi sangbana bi Sanarembi hoigi imungna awa anataba uraga kalak pentuna semjin sajinba wahi wata kaya amasu sijinnaduna wakhalna sagatuna pakjarani matagum panghaida haijinba horakli makhoibu nungsidaba kaya amasu kege moirang leibak aduda lairibani hot pudi yamna hotna sei Sanarembi gi machin mawpaga thambawgana
Adubu wangambagi fagalakpagi mamidi amata hek ude. Mapana Adomna naaduna laibadagi. Sanarembi hoigi imung ado laita lairabada maisado asum langba helai. Laitaba lairaba masheni kari henadi thambo hoigi imung nadi hena Sanarembi hoigi imungi damak mating pangruni. Adubu puksil chawba thambawni araiba khudingdi adumak yenaduna imung puminai. Numit ado nungthilni Sanarembi hoigi yum ado hangduna lai nipa amakhak thambau shilai mangol aduda arai laita ado tathok tasin taunari ngai tanjani paikhombana asibu Sanarembi hoigi yum oibirabra thambauna mane asomda kakhat pirao Sanarembi mi lai ne he pida thau ne he Sanarembi mangol aduda pida thai paikhombashu phamthakri aduga hairei ai thanglawai dagini aisu pena khongi ipu Maichou Bormani do aigidi ojani matam khara ai yum thadoktuna atha pasting leibak amada leiruri aina halakpa matamdadi aigi ojadi taibangpan asi thadoktuna satkhri aina ngasi mafam asida laksariba asi aruba wafam amagi laksabni lanadi khanbiganu aigi imingna paikhomba kawi thambawna ipu Bormani gi sebok oirabra nungsibanida ahal aduna hingningegi matamda imung asina awa ana taraba matamda mamal yamlaba mateng kaya amasu pangbirami ahal adubu aikhoina mitna uba laimak ni khanduna yamna ikai khumna jai paikhombana tada ngasi nanawna lakchariba si imung asigi yaifanabagi damakni ipu Bormani na hingningaida mahakna taibangpan asi thadokadaba sayol amagi mamangda masana hana khangjaraba jatni sidringaida wafam khara korbak thakte irammi aina laklaba matamda piyu aduga Sanarembi hoigi imungda sinau haiduna takpirami hai aduna ngasi nanawna sinaramba wafamsing ado haijage laksabani asumna hairaga paikhomba mahaki khaw adugi manungna yauriba korbak ado puthorai korbak adudi yauriba warolsing ado loinamak hairammi korbak aduda asumna ibu Maichou'na irammi nongini asida ai mang amamangi aigi khomlen manglan cha aduda loktakta aigi laikhidraba ojat tondonga loina thuna loktak ipak aduda numit ado ngayana sai haiduna taurammi mang adugi thaudok ado angakpani loktakta nga saba yengba loiraga ibudo moirang thangsing harauba yengba chatkani hainasu taurammi aigi oja tondonga loina thuna ai hak loktak khongbal aduda hani yorni matam aduda laining thau lairingi kaya ama numidang wairam matam aduda pauksana tuna harau mathoi ka tuna lirammi matam aduda aina lona sarot habung marak adudagi layam khundinariba ado yenglubani layam sing aduna khangkhituna inak tamna paisilai aibu kwak langjagumna setuna sai ai khomlen manglan ado mikap thurai madugi nongalaga aina ibudo moirang thangsing paloi tamba laining thaubu taituna haijai matam aduda ibudo mana aigi imangda leplaga asumna hairei sayol asigi manungda nangi punchi singjel ado soidana loiragani nangna nono laibak saubi kige sanu ningol asigi imung manunggi awa ipakta tariba si kaning lubana nangi thawai Meerel ado moirang khoiri kaithelda laiba nung oibida saren chalamri aduna sayol asigi manungda soidana amang jaithung kumlani saren chaliba si saren chaliba misak asina handok trabadi nangi punchi ado kanba ngamloi matam aduda Bormani na ibudo moirang thangsingbu yengtuna hikna kappi aduga asimasu hairei nangi thaudi loitri sirabasu nangbu hatnaba soidna angang afataba ama tharakkani madu tharaktringaida naki nasa ado nathanta hana hu saduna sijau nangi thawai Meerel asina hayeng wai tunglam chatta
imung asigi awa ana taraba matamda lamjing mangal oigani tunglam chatta imung asida loiba naidraba wathok lanthok kaya ama thoglakani matam maduda nangi thawai asina tengbangno aduga nangi yaibi thawai aduna wa pambi oina thangjing aigi singsana bomda hawro matam aduda nangi wa asina kongyang chasu oi Sanarembi hoigi imung manung asida nangna chasu oiduna ngak sinduna layu thauram asi pangnaba nangna khwaidigi thajaba thauram asi panggadaba misak amagi mafamda sinaramu asida sunattana Sanarembi hoigi yumpham yum asisu hi yaitana seli mani yairam samangni palthoi yumthang makhong tai tunglam chatta yeknaba yamlakkani handakki matang asida makoigi imung asida phattaba thaurang tauriba asi aina amuktangdi ngakpiyaga yenglagi aduga tunglam chatta makha tana phattaba thabak tawraklabadi kaidongnungda moirang thangjing aina ngakpiroi aduna nangi thaudang yami tunglam chatta nang lemna mangbi yaroi ibudong moirang thangjingna Maichou Bormani bu sihanningbadi natte adubu singu masu khwaidigi luba moirang khoiri kaithelda leiba nung oibigi thaudu nungpak aduda saren chankibana kanba ngamkhidri tungda lakadaba adu khangba ngamlaba ibudong mana mahaki mafamda sigadaba numit pungpham ado loina takpirammi haujikti ipu Maichou Bormani ado singu mana mahaki lambi takpiramba aduda siba kidri angang fattaba aduna hatringaida mathanda sijarage lepli hu saraga mahakna sidringaida wafamsing asi korbak thakte iramlaga mahaki machani paal tondang aduda paikhomba laklaba matamda sinau hairammi paikhombana wari sing ado haubadigi loiba fauba chithadana lirammi thambausu wari sing ado munna tarab matungda asumna hairei aikhoina takibadudi tumma haugalakti haiduna haudokpa changlubada manglaknaduna maki phamangge thariba phak adugi mathak aduda siduna lairami haina taini tege moirang asida wawa laukhibani paikhombana tada numit ado ipudi numitang aduda hu saduna mathanda sijakhrabani saren chankhrabada phatraba maiba aduna maki khongloi kasapumba ado angang aduna yunggi phairen adudagi chongtharaklaga magi makhori saram ado meke tawbaga mikup ama ikan kanadana mahakti thawai thabana hali tunglam chatti khallaga magi mamal yamlaba punchi ado phattaba adugi makutta thawai thagadoi saruk masa mathanta punchi kathoklabani khangdaba singi sinthokni manglaknaduna siri hairiba ado paikhombagi wari du taraga makhoi loina hikna kappi laikhidraba ipu Maichou Bormani gi kathokpa maki punchi wari adu taruraga haujiktada maki mamal ado laikhalai Sanarembi su hikna kappi paikhombana hairei tada wafam amana yumpham asi hi yai marang kairabasu madugi maramda thidoktragadi hena awaba taragani maisha langani tingkhong laikhong thidokpiyo khwaidigi luba amasu leiri yumpham asi pakhra yumphamni numit thaban ningthina yenghogdaba mali ai pu saurin puklamba ipu adugi hangtakta yumpham asi pukri phunduna sakhiba mali ningthina thidokite su hai ado yumpham asidi pakhra yumphamni yumpham asida yumburembi amatta kuina punsiroi ipu saurin puklamba idau hemangodo araiba midi natti hai aishu matam ama angang oiringai ojabu isagi chahi 10 khak sanglakpada sebok oina khanjarai matam aduda wari kaya ama libirami ipu saurin nasu wari kaya ama mahaki mapa hemangogi madudagi yumpham masigi wari kaya amasu khangja hawi aduga imung asida laiba lai oiraba tawdri ado ipu haigadra idau hemangona sizinnaramani hai ngasidi thambau Sanarembi moramba thambaugi machanipa ani mani tomba amadi mithu imung asigi amukta tadriba khangdriba wari kaya aba khangba ngamli
Angang oiringaidagi nauthi saduna matam ayambada paikhomba Bormani gi nakta laibanina imung asigi aron atoki wari kaya amasu khangba ngamki Bormani na liramba wari kaya ama Meerel gi masildagi liramba kaya amasu Sanarembi na hairai adudi aikhoi haujik kaidogani aikhoi imungi ngaklau oigadoriba wa ado matau karamna thangjingsingdagi thirugani paikhomba na hairai aigi lambidi takpa wari asiliba anakhoida khanganba khaktani wagi wakong adudi nangonda taklakkani haiduna ipu mana korbak asida hairai mangtak oina soidana hairakadaba mali wari mayam ama sanaraba matung numit tasilakli haiduna aruba wafam kaya ama chinaramlaga thangloi pangkhri paikhomba ado numit adugi numidangni Sanarembi di awabana kari loiba naidraba awaba ipak aduda mahakti nganu thanggongumna tauduna sanari kayam kuina awaba ipak asida tauduna laikhini haiba mahakti haiba ngamdi sakum aduda chak thongna mitlu adudagi pirana sentharai khangholdi mama leitabagi chaina loijingaida mapa amamuk phamchenaduna paikhomna hairamniba wafam aduna chumlamgadra karai phauba thajagani wangsing asi mathanta hangjai adubu paukhumdi amata fangdi arembani hikna kappi karama numit thada imung asiki awa ana pumba asi kokadoino asi khallubada morambana phamsenaduna nadun lairiba mapa adubu senari Sanarembi di chak thongna haukiba wari Saurin naha oiringaigi wari ngasai paikhomna liba ado ningsinglai lairang mapal aduda phamna haukiba thaudoksing ado mitmang aduda pareng loinamak songthorai haukiba thaudokni chauren matam aduda pakang phagalakpa inthalakpa matamni mabu pokpa paliamdi ibem haldi chauren angang oiringai laikhidri mapa machatani yum aduda lairiba thenglaba ahingi matamni misik miracle tadraba matam chauren ningaidana tummi ikhang khangaudana mahak nungsiraba makhol amana tumlambadagi mikap thorai chaurena kaino aina aing asida tariba nungsiraba makhol asibo soidana babagi tawdrigi makhol ado soidana oirini adubu babadi aing asida tawdri khongliba sibo ngauraba jatla ashomdana asikpa ahing aduda hemango ado tawdri adu pairaga mamangi pukri laipung lairiba aduaida tawdri adu khongi thawai tana tawdri aduna adumna leptana khongba adu taraba aduda kaidoribano haiduna khangningman kiduna phamung adudagi hawgalai chaurin adu aduga tuminna mamang thung adu hangdoktuna sumang matunda hauriba insang napi hawai mari chatpa thatpagi sambal saya marum aduda mapana tawriba ado chauren tuminna yengduna lay chauren na hojikti amamba aduda mahaki mapa hemangona tawriba adu uri hemango thawai tana tawdri ado leptana khongbadagi pukri adugi ising manungdagi khoimom lainura tare ado tapna phagolai aduga pukri mapal aduda amuksu ikoina fammi aduga amuksu jagoi sai harau mathoi kaduna laising adu sanaduna lairimbi kaya adudagi kanaba lauthoi hemangona matam anambada tawdri adu sijinnaduna mana kauningba kaya ama lai kaya ama kautuna sijinnaning mongda sijinnarammi adubu hemangodi patabasu khara adumak tawi hikap tawi mingondagi sen chaba chauna lauba migi imung manung thugainaba poram singalli amada khara kam amada khara thajen thadok tajin toina sanai asida sunnatna hemango ado laifataba kaya amasu sanaba horai adubu saurena mapana tawriba ado fataba thabaksing ado kayarakno tawnu haidun haikiba ado mapa macha anigi marakta tattana ningai sangdanaba thawdok kaya ama thoglai
Mapa macha animak amatta mari tinakhidi. Saurenbu namduna mapana maiba saba tamhannaba haituna kayarakna hotnakhiba adubu mahakti yakhidabani madugi mahut mahakti pena oina khongba tamki saurenchu tawdri ado sijinnaduna laising adubu kaubadi ngamkhibani adubu mahak nongmata fattaba thabakta sijinnakhidi. Wari asigi manga suba saruk matang asi loijari. Wari asi pathokjaba matamda soikilankiba yarawasu mayamna ngakpigani. Asigi iroinana wari sigi makha taba sarukta Sanarembi na matau Karamna magi mangtakta lakhiba amasung lai oiraba saisu ado maiba Bormani gi sayol oiriba saisu ado matau Karamna phangkiba haibado mayam punna ngaiminarasi.